voy a poner ahí. Como no necesita la gente de ahí, no vemos nada. Ah, pero que malas se la cagan así. O sea, lo bueno es que grabo toda esta curva. Graba eso de ahí, ¿no? Montejo, cabrón. No te lo doy. Nada que tener. No tengo que comprar, hostia. Pero 3. Bien. Mira, mira.